Hai guys, kembali di channel Kak Zara. Maaf ya guys, aku udah jarang konten soalnya aku baru keluar sakit. Nah ini hari ini aku mau mukbang mie Sakura. Karena aku gak banyak-banyak jadi porsi dikit. Budi kan ada lalamoknya ya. Bisa gak bisa ngomongnya? Enak banget. Buruan Zara makan yang awal. Enak banget. Tunggu ya guys, aku mau pindah tempat. Hei, dari mana lo? Siapa? Guys, komen di bawah ya yang suka sama mie. Kalian paling suka Indomie atau mie Sakura? Aku dua-duanya. Enak banget. Apa? Itu yang nyanyi. Tingkah. Yang artis itu bukan? Yang guru si Inka. Guys, kalian itu pernah pura-pura live gak? Kayak misalkan, ini loh, siapa ini namanya? Virgo. Oh, dia suka cabai rawit sebanyak 100.000 juta. Itu kan pernah nggak? Kayak di kamar mandi tiba-tiba nge-live gitu. Aku nggak pernah ya. Tapi kalau misalkan di YouTube aku pernah pura-pura. Tapi aku hapus akhirnya videonya. Karena aku malu, kayak aku bilang, halo guys, ini siapa ini? Oh kamu kodamnya singa terbang. Tuh kayak kita gitu. Sekarang kita mau mukbang ya. Kalian tahu lagu ini gak guys? Menyesalkan aku. Gas masih banyak gak tuh gas? Tatanya hati yang itu. Gas masih banyak gak? Semua FYP aku Masih yang ada lewat sih, tapi YouTube kan cepet habisnya. Kayak Karena masa KR kan. aku kan baru buka YouTube karena aku sakit. Tapi lihat dari ini kan tahuan baru berapa lama. Ini dance apaan gitu kan. Terus pas aku contohin akhirnya aku buat. Tapi masih kuat seminggu kok nih ya. Misalkan Berarti beli itu aja nih, saya keluar aja mainnya. Keluar aja. I'm fine. Aduh ya Allah. Gitu lah ya Jadi guys. serba salah gue. Langsung gitu. Ini ya. Enak banget. Aku tinggal sisipin guys. Sekarang kalau makan mie itu jarang atau sering? Aku jarang. Aku lagi banyak. Sumpah enak banget. Satu sopan udah habis. Apa-apa. Ini aku nggak tahu apa habisnya. Sedikit lagi guys. Habis. Oke guys, makasih yang udah nemenin aku mukbang. Dadah.